pansitan dito'y kordon. Ta kitain tayo man ta na naimas ka no. Bagbagamit ti karubruba kon dito'y kaperperuan. So tayo naka-order tayo ta napartak di serve na. So kiwar-kiwarin tayo laing ta kwa kitain tayo no ada kay ada bidbidyaw kinana delikado. Makita ti subo tayo. Ha. Kitain tayo man no anyara man na no talaga nagpaiso di bagbagana o sabaw pa lang ata. Okay na na. Good ka no. Good. So, ramanan tayo di pansit kakabsat. Up. Okay na na. Dakil ngiwat na. Nay, madi. Madi di pansit di raman. Kita nyo man jiro pa nanay. Madi, may sapay. Apter o apo. Apo, madi talaga. Hanggang maramanan. Ada COVID na atoy. Delikado di kadua na dita. Sabaw. Ay, kabil di sabaw di pansit. Oh, sige, tiro. Ay, okay na. Makataktak kisa. Ne, apa nga nyakit kita im dita. Pansit batil patong ata boy. Yan nga kuha. Yan nga bulalo. Amo kikitain di buto-buto. Oh, tiro. Tiro boy, tiro. Tiro up. Kinana nagdakil ngiwat na. Kinana o kasla umanay di may isa nga aklo. Oh, good ka no, good. Oh, good din. Oh, tiro. So kakabsat no kayat yung pansit dito kordon na dito lang ti barangay Kalimatorod Asidig ti checkpoint. So dala ka laing talagang 65 pesos kay ada batil patong mon. Ada pay lumi, anyaman nga pansit nga klase nga pansit. Ada dita, ada pay pansit sabaw na kungkunana kakabsat. So may kayon at ramanan nyo no maramanan nyo met di naramana ato ni nga tao na kasla nagmadiro pa na no manganin ti pansit na apaw nagimasen kakabsat umbay kayo parta kayo baka maibusang kayo ay apo op nakaw talaga nagpartak di ngiwat na nagdakil ngiwat na so kasla nga maramanan talaga ag order kay paiman siya nga batil patong manin. Okay na ampon kitain nyo man di ko di repulyo kasla kinalawit lang ti ko na so kapsat dito yung video tayo ta babis-bisi na kaon okay na makataktak yak pay sige kapsat bye bye